sakin kada tao, tapno may kari tayo, magdaya tiyapo. Hintayon sa bayan tiyapo, sarabwen tay tikang kanta tayo. Itinagan ti Ama, ket ti Anak, ket ti Espiritu Santo. Amen. Ti grasya na po ti Jesucristo, ken tayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakiran ti Espiritu Santo, ti adda kuma kada kayo. Basta kumamet ken ka. Kabsat ko ken na po Jesucristo, karambak padaya ti nasantuan na misa, umay tayo, tapno awaten tayo ni Kristo, ama magbalbaliw ti panagbiag tayo. Dumawat tayo nga muna ti pamakawan ken asina tapno may karitay kadagiti misteryo ti panakaisalakan. Kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos sa manakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko launay. Isong agpagpakaasyak ken Santa Maria, danayon na Birhen, kadagiti amin nga anghel ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakasidak kumay ti apo tayo a Diyos. Kasya na tayo kumati man nakabali na Diyos, pakawanen na dagiti basbasol tayo, panatayo ti biag nga agnanayon. Amen. Gloria iti Diyos ti kangatuan. Gloria iti Diyos ti kangatuan, ito'y nagatapyan, kada iti tattauan na imbag ti panak nagkagenda. Ibulan nagdaka, itanok nagka, pagukbaban nagka, daydayawen nagka. Agyaman kang ken ka, kapu iti,
Naindaklang kalayag mo, Gloria iti Diyos, ika nga tuwan. Apo Diyos na ilangitan namin, Diyos Ama, aman nakabali namin, Sikat Akumiya Heso Kristo, bugtong na anak ni Diyos na ako, Cordero ni Diyos ken anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Kaaglagikan, kadag iti basbaso iti lubong, nasyan na kami. Kaamagikan, kadag iti basbaso iti lubong, awaken kadaytoy nararami. Sikasi tutukaw, iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami, Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Tangay siksika o Apo, Yesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti tempoy at Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, salamat. Amen. Kumararag tayo, manakabalin ket tagnanayon na Dios, tordan mi ti mangawag ken ka iti Ama, buklen ko mati uneg ti puso mi ti umiso a panagna ken makasanak mo, iti kasta maragpat minto ti tawiden mi ngayon karim, gapu ken Kristo nga anak mo ken napumi, isa makipagbiag ken makipag-arikan ka, titimpuyog ta Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan tinggana. Amen. Agtugaw tayo, ket dumngeg tayo, as ipapasnek kadagiti may basa. Ti maibasa na adaw iti umuna a libro dagiti arari. Nagmalmalem a nagna ni Elias a nagturong iti letang. Nagsardeng ket nagtugaw iti sirok ti maysa a kayo. Dinarigagayan na ti panakatay na. Saan ako na makaibtor o Apo, inkararag na. Alae mon ti biyag ko, nasaysaya at laengen a matayak. Nagidda iti sirok ti kayo ket nakaturog. Pagamuan, at da may isang anghel anang sagid kenkwana a kinunana. Agriing ka tamangan ka. Inwaras ni Elias ti panagkita na. Iti asideg ti ulo na, adda tinapay ken sangakaramba adanom.
nangan ken iminom ni Elias sa nagiddamanen. Nagsubli ti anghel ti Apo ket riniing na manen. Kinunana, bumangon ka ket mangan ka, tapno adapigsam ti panagdalyasat mo. Bimangon ni Elias, nangan ken iminom. Imanay ti kinanna anang ted iti pigsana anagna iti 40 nga aldaw agingga iti Sinai. Ti nasagraduan abantay. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsorio ti pagsungbat. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo. Iti amin na tiyempo agyamanak iti Apo. Jakto agsardeng ang mga idaydayaw ken kuana. Idaydayaw konto gapo iti naramid na. Amin ang maidadanes dumngeg ken agragsak kuma. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo. Danggayan dak ang mangitanok iti Apo. Wen, agmaymaysa tayo ang mga idaydayaw iti nagan na. Imawagak iti Apo ket sinungbatan nak. Pinukaw na dagiti amin a pagbutngak. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo. Kumita ken kuana dagiti maidadanes ket maragsakan da. Pulos asaan to mabainan, umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin a pakareribukan da. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo. Aywanan ti anghel ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Ket ispalen na ida iti amin na pagpeggadanda. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo, nagasat ti taong agkamang kenkwana. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Diyo pag lidaangin ti Espiritu Santo ti Diyos. Ta isu ti marka ti Diyos, iti panagkuana kadatayo. Maysa ama panatalged nga dumteng to ti aldaw, apan nakawayawaya ti Diyos kadatayo. Lipatin tayo ti amin na sakit, tinakem guraken pungtot. Saan kayon to nga agbibinuk ka wenno agpipinakdakes. Ikatenyo ti anyaman na dakes arikna. Agi kinaasi kin nagiinayat kayo kitday. Agbi pinakawan kayo kasi iti panagpakawan ti Diyos kada kayo, gapu king Kristo. Da kayo ti anak, apatpatgen ti Diyos, masapul garod, at umulad kayo ken kuana. Ti kumaayat, ti mangtembeng ti biyagyo. Kas iti panagayat ti Kristo kada tayo. Babaen, ti panangted na iti biyag na gapu kada tayo. Kas nabanglo asagot kindaton, ang makayayo iti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo. Iti pusuin kay luktan, kadagiti balikas, anasan kuan, Alleluia. Tay nga anak na iti puso'y tay luktan, kadagiti balikas sa nasantuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo ti adda kada kayo, Hasta kumamet ken ka. daytoy sumaganad na daw tinasantuan Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paaiken ka o Apo. Nagdadayamudom dagiti Hudyo gapu ti panagkunana nga isu ti tinapay abi maba manipod langit. Kinunada, sanaya daytoy ni Jesus nga anak ni Jose, ama mo tayo ti amaken inana,
Apay nga rod ako na ita abimaba manipod langit. Isardeng yu ti agdadaya mo minsong bat ni Jesus. Awan ti makaumay kanyak no sa naguyuguyen ti Ama. Anang ibaon kanyak. Ket pagungarek to inton mauding aldaw. Insurat dagiti propeta. Isuron to ti Diyos dagiti amin na tattao. Umay kanyak ti dumngeg iti Ama. Ket makasusuro ken kuana. Sana kaya tasawen daytoy nga dan nakakita ti Ama, ti laeng nagapu iti Dios, ti nakakita ti Ama. Ibagak kada kayo ti pudno, ti mamati at nabiyag nangagnanayon. Siyak ti tinapay ti biyag, nangan dagiti amayo iti mana sa jayletang, ngem natay damet laeng. Saan namatay, ti oray siya sino amangan ti tinapay ngagapos sa dilangit. Siyak ti sibibiyag at tinapay ang nagapos sa dilangit. No kanenti sa sino man daytoy at tinapay, agbiag to ngagnanayon. Ket ti tinapay ngited kunto, iso tilasag ko, wen ited ko tapno agbiag ti lubong. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paayken ka o Kristo. Embag nga bigat tayo kakabsat, good morning. Damudak makita, saan? Kaya dati akit, nagyanak ti sigay ini, panawen ni Aporonibi, dito'y parokyayo. Kaya makikita dakmet, ano piyes tayo katumayak mo at makikaan. Lalo no naimas tayo pasango yung makan. Muna-unay, I give you the assurance that Father Ropo is okay. Yeah? Okay, so na. Ngimjilugan na saan ka okay. Nawara, dilugan na. Dak di jay manipod din sangpet da di jay bigan. Kinadkadwak di jay hospital, jay kwarto na. Kunana ni sinungatan ti agmisa no Domingo. Kusya ko na, urin o day schedule ko, kunak nagbiro kak ti padi, kamang Sunday jay schedule ko, tapno makaumayak kada kayo. Actually, before nga na-disgrasya, tinawagan na. Kunana kagbakasyonak, nga mawang magmisa no 25. Kunana kunakmet ni, nagladaw ka ng ibagan. Inawat ko ti misa ko, jay San Jose, Santa Cruz, kunak kanya, nagbiro kat sa balin. Di ko adaman tawag kon, isunakit adan di hospital. But he is okay, Apo. Umobserbarin dalaeng, kaputa medyo nasakit ka no lang ti barokong na. So kadagiti followers na, ti vlog na, siyak pa lang ti suruten yo, itatanga aldaw. Okay, Apo? So hopefully, he will be back by Sunday. Yeah? He will be back by Sunday. Ngayon mitultuloy yo, ngay karkararagan kakabsat, tapno awanen ti untoward nga effect dito'y panakadisgrasya ti kura paroko yo. Kaya po, nabsug kay garo daminen, nangan kayon. Dalag collapse dito'y ko nagatidog tatati sermon ko, 5 oras. Sigurado ag-collapse kayo tibisin nyo madamdama. Pero ito'y susurutin tayong ebanghelyo tata, ket episode, yan, 5 nga episode dito'y, may panggip ti taraon. So nga damagig nunangan kayon. Maminano kayo nga mga napo? Ti may saal daw. Maminano? Ulbod. Mamin? No. Ti Pilipino ket mamin 7 nga bangan. Kita nyo ta magbagiyo. Kita nyo ta magbagiyo. 7 times a day. Apay ko na yo. Sigurado tatay nagring kayo ti parbangon. Nagkape kayo nga sigod. That is your first meal. Doon na dumadapay pandisal na. First meal. Di kuan mamigat kayo. May kadwa, merienda, may katlo, pangaldaw, may kapat. Merienda ti malem, may kalima. Mangrabi kayo, sakbay kayo pa nga maturog. Wano nagbibuya kay ti TV, kat adapay ti chichirya, kakangkaden nyo. So ati Pilipino kat nalulukmag da. Kat barbarang mat, nalulukmag mat ti kararwa tayo. Kaya importante. Dati tinangigan tayo ng ebanghelyo tata, kunana ni Apo Jesus, malagipyo, ti napasamak kunana ijay letang. That was the reading 2 days ago, the first reading tayo. Nang nanganda ti mana, ngem natay damet laeng.
Atay damet laeng. Doon kaniya po Jesus, in the 2 Sundays ago, pinakan na tinakadado nga tattao. Mano pinakan na apo? Allah, apo. Isa mo lakat katawa, ti malagip yun. Manot pinakan niya po Jesus, 2 Sundays ago. Kawan, tuleng kayo. Nasurok nga 5,000 nga lalaki. So kaya't na nga sawan, no nasurok nga 5,000 di lalaki, mabalin nga 15,000 ti pinakan na, apay. Ti punsyonan, sino ti ado nga mapan, lalaki, wano babae. Bakay nang ibagahang nga siyak. Ado ti babae. So ano, 5,000 di lalaki, mabalin nga times 2 di babae, agraman dagiti ubing. So pinakan na tinasurok nga 5,000. Kung natin latan, 15,000. Sino't makabaal ngagpakanti 15,000 kada kayo? Mas paktaraya-raya. Matokol iti aklo. Munadang ka din na po? Kaya, sa tayo sana makakaanti, kasya ka aduna, no? Ada di paabunar ti mga bak, iti kinabayor, wano kinagobernador. Yung no kasaran, narigat pa. I remember it right, hindi nagorden anak, 15 nga baboy. Binilang ko naging nakimisa, nasurok asang haribo. Laeng, nagkurang pa 15 nga baboy. Tanyang arod ka, madama pala ti party ka, adan nakasabit di jay ayanti ala din. So nga bimasit di karne. Ngayon pinakan niya po Jesus, tinasurok nga 5,000, wano, 10,000, wano adupay, di pinakan na. Nangalaan da, kuna ni Felipe, nangagantayo, kuna ni Felipe, po, pangalaan mi ti kastoy. Narigat pa'y nga umanay, dahi sweldo, iti makatawan. 200 pesos kuna nangim. During that time, that is a salary of ti maysa nga nangato ti sweldo na, iti lasod ti makatawan. Ngemi dinanganda, manot na bati, 10 ket 2 nga tiklis, tay dadakkel nga paggiyanan ti root, no pangkayo mang root. Apay naggapuan na di makan, kuna ti kadwan, no saan mo nga dalen ti Biblia, that is a miracle. But ti milagro kakabsat, iti dayta nga napasamak, it's not only of the magic of Christ, wano ti panakabalin ni Kristo, no di ket di, ti ayan ti milagro, ket di ayan ti ubing, nga nang irwar ti balon na, mano ti balon di ubing apo? 5 nga tinapay, ken 2 nga ikan. Apay nga dabalon di ubing, nagdakkala sa ludsod niya. Kadagiti Hudyo kakabsat, nurumwar na di pagtainganda, uray na kayo, nurumwar ka di pagtaingan nyo, ima-ima kayo, magnaka nga papandital talon, nawala ibalon mon, dakilaban. Kaya apo, hindi panawan niya po Jesus, if they go out from their houses, nurumwarda, adayo ti papananda. Niya po Santa Maria, idinapan ka ni Elizabeth, manungal daw nga nagnagna, talungal daw nga nagnagna. Kaya nasawan ima-ima, adaya restaurant dita kalsada nga kaslat dita, awan. So nga di rimwarda di pagtaingan da gito'y nga tattao, ado ti balon da. Ngem simbrek ti kinaimot da, iso nga saan da nga kayat ngenruar ti balon da. Amen? Okay, din nga datim imot tayo, nya ti sursuro da idiun unana, nakong, dito ti balon mo pan di eskwela, ikam to di classmate mo. Kaya din na po, nga mitata sa ahanan, ikam di ba di anak mo, nga papan di eskwela ko, nakong ti balon mo, idulin mo tadi makita ti classmate mo. Okay din na po, oh, natamaan na gitinanang ditoy, amen? Natamaan da piman. Idinwar na ito nga ubing, imagine a child has a generous heart, at daan ti puso ama nagtulong. Inwar na ti balon na konsensya dagiti imot nga lalaki ken imot nga babae nga nataengan. They bring out their own balon ket nanganda amin adapay teddana. Amen? Hello?
That is the miracle. Ngem day jigayam, kayat nga irugi ni Apo Jesus, kakadakwa kadagitoy nga tattao, nga day suro na kadakwada, may panggep ti taraon. So ngay di Sunday kakabsat ni Apo Jesus, binirbirok da, right? Binirbirok da. Idi pimanawen ni Apo Jesus, binirbirok da. Amuyo kadi, adumanen ti simurot ken ni Apo Jesus. Taapay. Nadamag da, tay na imas ataraon. Kaya di na po, nga ti pagsasao tayo no, ayan na nga tadya, agpaskan di tayo, ibukirad mo at agong mo. Siga, siya atom at umangas, tamangag mo, ano saan, kita di nga to, no, dadya asok. Apo, dagijay ka ti senyales, ayan tinaimas nga taraon. Ang kaya di na po, ano dati restaurant nga naimas ti taraon, nakasubya-subyan nyo. Ito kay dinaramanan da tinted ni Apo Jesus sa taraon, binirbirok da ni Apo Jesus. So ako na last Sunday no nakimisa kayo, dito imbaga ni Apo Jesus, binirbirok da kadi, gapo tikinan nyo at taraon. Ayay, timbaga na. Kung anagan tayo na dagayam ti problema kada tayo nga tattao, hantay makontento, iti adan kada tayo. Ito kakayat damanen nga birukan ni Apo Jesus, tapno, ramanan damanen. Aglalo ket imbaga ni Apo Jesus, no kanenyo daytoy ited ko, nga tinapay, saan kayton, Apolos a mabisinan. Sino nga ron mo tinimadi tinapay, nga saan ka nga mabisinanen? Ito nga kung nadagiti tattao, ikan na kami man na po, ikan na kami man. No anagan tayo, kasi ti kababalin tayo kakabsat, hantay makontento, ti adan kada tayo. So i-accumulate more, balintay nga agom, balintay nga ti pagsasauyo dito ti agom, kaya tayo tagikuan tayo amin, nga na nga agbisbisin ti pada tayo nga tao. That's the reason behind why hunger is very prevalent in this world today. No apay nga dote agbisin, gaputi kinaagom tayo. We want more. I remember one story, masidag tay lalaki ko na, Apo, kayat ko ti maddaan ti kinabaknang. Well, kung na naman na po Diyos, ito no bigat, mangrugi ka, iti bigat, hingga na ti malem, magnaka. Kahit na di mapagnam, no kasano kadayo ti mapagnam, amin nga malabsam, bagim. Kung na ti Diyos ken kuana. Ngem, with one condition, sakbay nga lumnek ti init, masapul nga nakasublikan di jay, nang rugyam. Pang rugyam ang magna. So kabigatan na nasapapay, rinugyan nan tinagna. Uri tingal daw intultuloy na tinagna. Ingana nga, umaldawan mo malaman, intultuloy na lata, hanga makontento. Ingana nga di na napupuutan ti oras, ay basitan ti oras nga agsubli, di jay ayanti, naggapuan na. So nagdardaras nga nagsubli, taray, pagna. Ay, nagasat mo tanadanon na ginang rugyan na. Daksang gasat laeng, tanaatake, gapu bandog na. So awan pulos na tagikuan na kadagiti, inaramid na, dagiti kinalagkaguman na tibiyag, malaksi, jay nagtakderan na, nga nakaipunpunan na. Amen? Kinaagom kakabsat. So nga ni Apo Jesus, lukanan na ti panunot tayo tatta. Aday tited ko kada kayo nga taraon. Nga noawaten nyo daytoy, bangted, tibiyag, ngagnanayon. Saan kayon ngagbannog? Nang kayo nga mabannugen? Lalaloy di baga na siyak, ti taraon na nagdapos sa dilangit. Di siya sino man namangan iti daytoy nga taraon, madaan tibiyag gagnanayon. Anyo kaya dayjay Apo? Kaya ayo saan? Hello? Kung kita inyo, naglakat yung sao niya, kayat ko! Di baga niya Apo Jesus daytoy kadagiti tattao, kayat me! Ngem di baga na nga ti taraon nga waten nyo, iso ti bagi ken ti darak. Next Sunday, kunadan to dagiti tattao. Nyo, kanimita bagina. Nagado kami na narigat pa nga wat-wat.
Pudem di bagi ni Apo Jesus. Gaputa sanda nga mawatan, nga tibagbaga nagayam, dati na espirituan na taraon, nga ited na kada tayo, ang naggapos sa dilangit, nga iso tinasantuan ay Eukaristya. Iso na ito'y tited na nga taraon kakabsat. Handa mawatan, why? They don't understand Christ. Gaputa kunada, so, anak laeng data ni Jose, amamu tayo ni Maria nga inana, they look at Christ as man like us. Sanda nga nakita ani Kristo ket anak ti Dios abimbaba kada tayo. They did not see God in Christ. Amen? So ako na din na minsan, anya ti aramiden mi Apo, tapno matagi ko ami ti biag agnanayon. First, you have to believe. Mamati ka. Mamati kayo ken Kristo, naglaka ti agsao. How about our action? Ti aramid tayo kakabsat. Dagiti panursuro ni Kristo. Diba, balin nga, nagagat tayo nga makimisa nga di Domingo. Right, Apo, no problem about it. Kata makimismisa tayo. Kaya kasano da di wagas ti biyag tayo, nga mangibiyag ken Kristo. Tapno makuna, nga ni Kristo ket si mamay kada tayo. Kaya di na po, numangan ka tinaima sa taraon, anya mapasamak ken ka, lumangto ka, sumalunat ka. Tatay sumangputa di jay, bagada naglumag kamot na po, kung uray si kako na mo ta, nariga mo, no siya lalo, kumita-kita kanyak. Sumamay kada tayo, di taraon tayo. Tiket ko sa wen, no ni Kristo, ket awaten tayo nga taraon tayo, rumbeng met nga sumamay ti panagbiag tayo, ket kas ti kinunata tayo ti second reading tayo, balbaliwan na ti panagbiag tayo. Amen? Yatimbaga na tayo di second reading, laman numalagip yaw, di kay sawa, dumdumngag dito. Kung ano, linipatin nyo, ti amin na sakit tinakem, gura ken pungtot, saan kayon nagbibinog ka, when nagpipinadakes, ikaten nyo ti anaman na dakes tirik na. Okay, dati tinapimpintas, agkikinaasi ken aginayat kayo ket de, agpipinakawan, kas iti panang pakawan ti Diyos kada kayo, gapuken Kristo. May kanakimisa, inawat mo ni Apo Jesus, idiagawid ka, nasabat mo taytay at tuweteng, puera de los buenos, yiks akulait sigurado, aramiden damadamdama, piang-piang 8, tayo nagmisa tata ket birthday na ket August 8, rimwar, so, nadadaalan ni Kristo yung panagbiag mo. Wano saan, napagruar mo di simban, ay mare, nadamag maun, teka, ruba mi, masikugan. Awam mga rod asawa na. Diyos purasi, ni Kristo nagbaling nga chismoso. Ni Kristo ka sugador. Ni Kristo ka simbang pet di balay da. Lakay, kung na wano saan, di ka man nakimisan. Apo, yag-yag-yagam nila kay mo. Inumlat yan mo. Kagagapon pala yung simbahan, kapapaam nila kay mo. Hay, insang po mo ni Kristo nga man nakiapa. Ang gadin na po. So live Christ. Dahil iti pagkudaan tayo nga si mamay, iti panagbiag tayo ni Kristo. Jadi jay tayo nga matagikwa, ti biag ngagnanayon. Adanto pa'y duwa nga episode na ito'y kakabsat. Duwa nga episode na. May kaano na ito yun? From the feeding of the 500, binirok na ni Jesus, itatay bagana, ijaya na, ititaraon, amang ted tibiyag agnanayon, ipaunag nanto, i-expound na no next Sunday, tinasantuan na Eukaristya, ken into maudi, may kalima, dagiti tattao, timmalikod da ken Jesus, ket kunada, nagrekot, daytoy apanursuro. Kapay ko ba, tasantay nga tuladen, dagiti nga tattao, agtalinaid tayo nga napudno, ti pamati tayo ken Kristo. Agtalinaid tayo, met tidalan tayo, nga mangsurot ken kuana. Kas ken ni Elias, anataraonan, tinadyosan na taraon, ketintuloy na ti misyon na, ingana nga makadanon, ti pagarian ti Diyos. Na tayo met, ti taraon nga kanen tayo,
isukumat ti mangiturong kadatayo, iti biyag nga agnanayon. Sapay kumatakasta. Tumakder tayo, mamati kami ti maymay sa Diyos. Namarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita ken di makita. Ken ti maysa nga apo ani Hesu Kristo. Bugbog to nga anak ti Dios. Nagtao ti Ama iti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos ang nagtao iti Diyos. Silaw ang nagtao iti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtao iti napaypayso a Diyos. Nayanak sa anan na parswa. Diyos akas metla iti Ama. Ket gapu ken kuana narami dagiti amin nga adda. Gapu kadatayo at tao. Ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagapos sa dilangit. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo. Ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansa iti krus gapu kadatayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuo ket may tanem. Nagungar iti may katlungal daw. Kas palawagen dagiti nasantuan na surat. Imulit sa bilangit kasi tutugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno komen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dito agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo, nga apo, ken mangmangted iti biyag. Isuag tao iti Ama ken iti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met iti Iglesia amay maysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipadayakyak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamay ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Kararaga sa pasap. Ilangitan nga matoy dagiti dawdawat mi, tap nagtutuloy ti panang surot mi ti dalan. Patib keren na kami, ket ikan na kami ti taraon, abang ted iti biag ngagnanayon. Titunggal panggep ko na tayo, apu denggen na kam kadi. Apu denggen na kam kadi. Ikakaasi mi dagiti mangidadaulo ti simbaan, dagiti diakono, papadi, obispo ken ti Santo Papa. Agtultuloy kumati karadkad ken ragsakdang agtrabaho para iti panakaisaknap ti pammati ket mabigbig ni Apo Jesus at tinapay ti biag. Dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen na kam kadi. Ikakaasi mi met dagiti naikan ti responsibilidad amang idaulo ti gobyerno mi. Kanayon kumanga isayang katda dagiti proyekto para iti pagsayaatan ti kaadwan. Ket mabigbig dagiti tattao, abunga dagitoy tinaimpusuan a panagserbi. Dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen na kam kadi. Ikakaasi mi dagiti mayaw-awan, maparparigat, maidadanes, masaksakit ti bagi ken panunot, ken dagiti na panglaw. Di ko maapo Jesus at tinapay ti biag, timangted kadakwada ti pigsa, ken salaknib, ket may kanda tinamnama ken ayat. Dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen na kam kadi. Ikakaasi mi dagiti kakabsat mi apimusayan. Mairanod da kuman ti panagungar ni Jesus, ket maragpatdan ti biag ngagnanayon, nga sinegsagaanda bayat ti panagbiagda ditoy daga. Dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen na kam kadi. Ikakaasi mi dagiti pamilya mi ken tigimong mi. Babaen ti panangawat mi ti bagi ken dara ni Apo Jesus a Kristo. Mairanod kam to iti biag ngagnanayon. Dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen na kam kadi. Ti panangawat mi ti bagi ken daram Apo, sumamay kuma dagitoy ti panagbiag mi, tapno agtultuloy ti panakapapigsami nga sumurot iti dalan nagturong ti panakaisalakan. Gapu ken Kristo nga Apo mi. Amen. Kakabsat, at datayon iti may kadwa paset tinasantuan na misa. Isu ti liturhiya tinasantuan na Eukaristya. Maawis tayo nga gisagana ti sagot ayat tayo. Kadagiti adwa bendisyon nga impapaay ni Apo Diyos kada tayo.
sagot mo, nam ay kenrigat, benamin ko, may kuidaton ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy hawat minano mo adaton, sapay kumatanda ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Ungat ibanno ken linggit mi, idatun mitaltar anak nuan sudi, ami ladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga ako mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy hawat minano mo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Amin uwapo nga insagot mo, nam ay kenrigat, benamin ko, umay ko idaton ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy hawat minano mo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Kamararag tayo kakabsat at no dagiti nga daton tayo makayayo ti Dios sa manakabali namin. Ti Apo awaten na kumaday ito adaton kadagita imam, ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kad dagiti daton ni erok nimi ti iglesia, si kamet laeng tinangted kadakwada, pagbalinem kumayda apakay salakanan mi, gapuken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo ti adda kada kayo, Kasta kumamet ken ka. tagayo dagita puspusoyo. At dadana si tatagay ti Apo. Diaman tayo ti Apo at Diyos tayo. May kariket rumbeng. Pudno na Apo may kariket trumbeng, anong mikat pa kay salakanan mi. Tada kami ti amin at tiyempo ken riso, giaman kami ken kaapo ng santuan nga Ama, manakabalin ken agdanayon na Diyos gapu ken Kristo nga Apo mi. Ta ni Kristo pinabaro na ti kinatao mi, babayan ti panakayanak na, pinukaw na ti basol mi, babayan ti panagtutok na, impainak ti dalan ti agdanayon na panakaisalakan, babayan ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi muli ken ka nga amana, anansata makidanggay kami kadagiti anghel ken sa santo, ket ikantami timno ti pakaydayawam, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin na paswa.
ilangit kendaga napnuda, ilipakai daydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan, madaydayan umay, iti dagan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan, Hosana iti kangatuan, Hosana, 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 Hosana iti kangatuan. Kuno na yapo abig ka kinasanto, sika ti gubayan ti amin na kinasanto. Dawate mi nga rod nga ipay mo ta Espiritu mamangpasanto, kadagiti adaton, tapno pagbalinem kidipay mo ida kada kami, abagi ken dara ni apumi a Heso Kristo. Isarisak biyawat na si ayat ti bagi na tapnog tutok, ngalay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulo na ket kinunana. Alayon niyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isa may yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabida, nangalay ti kalis, sagyaman marenken ka. Harinted ka dagiti disipulo na ket kinunana, alayon niyo ket tuminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti darat, darat ti baruke nagdanayon at tulag, isa may buyat to amay pay kada kayo, ken kadagiti aduat at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden niyo daytoy ang pangilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kinin ka panagungar, innakam insalakan, sika nanubo ti salubong. Ti garadapo panangilagip mi, ti papatayken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, ritinapay ti biyaket ti kalis ti panakaisalakan. Yaman kam ken ka, timpay mo may kari kami nga dadito'y saklang mo, ketag serbi kam ken ka. Dawate mi apo, tada kami amakiraan, riti bagiken dara ni Kristo, pagkikaysayan na kam kumat, ti Espiritu Santo. Laglagipem kadapo, ti iglesia manaysaknap ti sangalubungan, parayrayem tayat na ana Diyosan. Laglagipem met ni Francisco Santo Papa mi, marlong arsobispo mi, ken dagiti amin apapadi. Laglagipem payapo dagiti kakabsat mi, amat maturog asina nama iti panagungardanto, kaya namin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kanida, iti sidong taranyag mo pakakitanda ken kay ti rupan-rupa. Dawate mi mataputi pay mo matakaasim kada kami. Aramidem kumamay kari kamamin ti agnanayo na biyag, ket makiranot kamto, kanay gasata na biren Maria ngay nati Diyos. San Jose, nagasat nga esposo na, kadagiti apostol, ken kadagiti sa santo. Suda nakapudno nagserbi, ken kadito'y daga. Makikat kadwa kamto, kad met kadakwada. Amang itantanok, ken mangidaydayaw, ken ka, gapu ken Yesu Kristo, nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Kitimpuyog te Espiritu Santo, iroknimikan ka man nakabalin nga ama, iti amin na dayo ken gloria, tagnanayon nga wanting ganan. Amen. Natayo na balakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, nadalan kadagiti na Diyosan na parsuro, tordan tayo ti agkunan. Sa dilangit, paday dayaw kumain.
pinakemo, ito'y daga, akasalilangit. Idem kadakam, iti aldaw dito'y, ti kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pagkawanemet, ti basol mi akasmet, pamakawan mi kadagiti, nakapasul kada kami, inakamit baybayan mamandugot ti soliso keti, salakan nakam ketiti dake. Dawatemiken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, idam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, babayan ti panulong tapan nagaasim kada kami, kanayan ko malayang iti basol may lisi kami, kiniti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat na namnamayan mi, kiniti ay na Kristo nang isalakan kada kami. Ang tituray, ti panakabalin kindaya, yaganayong iting pagsabi. Wapo mi Yesu Kristo kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngagapukan yaktited ko kada kayo, at kada dagiti basbasol mi ti kitaam, diket ti pamati ti iglesia, ket kas mayan nurot ti pagayatam, ipay mo kada si asikan kuana, ti kapyakan panagkaykaysa, sikahang agbiyakin nagari, nagnanayon ngawan ti inggana. Amen. Kapya ti apo kakanayon ngadda kada kayo, Hasta kumamet ken ka. paitay ti kapya ti tumunggal maysa. Peace be with you, kapya kana kayo. Amen. Cordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbasulti sa nalubungan, mga asika, kada kami. Cordero sa magikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos, amang kadagiti basbasulti sa ngalubungan, iten kadakam ti kapya, iten ti kapya. Ito iti kordero ti Diyos, sumaykat kadagiti basbaso ti lubong. Kasat tayo na yaban iti daytoy a padayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak. Ngamiti may salay nga taong, mapaimbag tuntoy kararwa. Biru ko man di kibili.
Tumangadak ken kapu itiep kasko tuy arararaw ko itasim ken ayat mo nakitali tuy asog ko ken kapo etiem kasko tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo nakitali tuy asod ko ngaruto Dios sa puken ka inagdawaten daytoy adipen mo ala inkakatibiden alain ka tarabayen alain ka saramayen tapno at talenay na bukod nulaing to Diyos sa pukin ka inagdawaten daytoy adipen mo ala inkakakibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno at talenay na bukod nulaing tagita imam ipatay mo kawin sipnget ibiyag ko tasikalaing tibagnos ko nagturong inapugno dagita imam ipatay mo kawin sipnget ibiyag ko tasikalaing tibagnos ko nagturong inapugno naruto Diyos sa puken ka inagdawaten daytoy adipen mo ala inkakatibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno at talenay na bukod nulaing siya sinuwag malagip mo ay kani amin nasagsagat ko agasan Amida o Diyos na ako ang tuwim kinaturapay ko siya sinuwag malagip mo mariknampay ka di amin nasugsugat ko agasang ka di o Diyos nga po pasan kwem hinakurapay ko naruto Diyos sa puken ka inakawaten daytoy adipen mo ala inkakatibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno at talenay na bukod nulaing Mararag tayo.
Apoy pay mo kadi, tapakay salakanan mi daytoy, apanakiranod mi kadagiti sakramentum, ket patalgedan nati pamati mi, kapuken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo ti adda kada kayo, Hasta kumamet ken ka. bendisyon na kay ti managetunay a Dios, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Tayon ti kapya ti apo. Agyaman tayo ti Diyos. Daw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat, adungal daw tinaglabas kaniya, himday tuyen timang petun aragsan. Kuna palabas balbali, wakida tulong iti Diyos nam namaekida. Itan ti panangipaki, takayat ko pada at